Hace 7 meses me dio la oportunidad de vivir en Hawái. La neta no sabía mucho sobre el lugar, ni sentí la necesidad de investigar. Estaba en un trabajo que odiaba y la escuela era en línea. No había mucho que pensar. Así que con 3 semanas de anticipación me subí en avión. Y llegué a lo que sería mi hogar por 5 meses. Al llegar no sabía qué esperar. Nunca había hecho algo así en toda mi vida. Y la neta al principio no fue nada fácil. Nunca me había salido de Mexicali y mi círculo de amigos siempre había sido casi el mismo. Tuve que aprender a hacer amigos desde cero y creo que eso fue lo que más me costó. No les voy a mentir, varias veces pensé en regresarme, pero estoy muy feliz de que no lo hice, porque las experiencias que viví y la gente que conocí, por siempre los recordaré. Estoy sonando muy dramática, pero es verdad. Al salirme de mi zona de confort, empecé a conocer más a la gente y me quedé sorprendida con la cantidad de calidad humana que había en esa pequeña taquería. De verdad que mi vida se empezó a sentir como un sitcom. La gente con la que trabajaba era la misma con la que salía y la misma con la que vivía. Nomás quiero decir que estoy muy feliz y agradecida con todas las personas que empezaron como mis compañeros de trabajo y terminaron siendo como mi familia por 5 meses. Esto fue lo que pasó durante mis últimos días en Hawái. Espero que les guste, los quiero mucho. Bye. Este día fuimos a ver el atardecer en North Shore. En todo el tiempo que yo había estado en Hawái nunca había ido a ese lado de la isla, entonces agradecida de que me llevaron para ver el atardecer ahí. Ahí es el lugar donde mejor se ve el atardecer, entonces me encantó. Sí estuvo un poquito nublado, pero aún así estuvo muy divertido. Nos metimos al mar y estuvo muy padre, la verdad. Hi, I'm Mariah, and this is my first drink. Este día fue cumpleaños de Mariah. Priscila y yo le planeamos un picnic en la playa y nos divertimos mucho. A las muchachas bonitas se las cantamos aquí. Despierta, María, despierta, mira que ya amaneció, ya los pajarillos cantan. Después de eso nos fuimos a comer a un bar que estaba por mi depa. Ahí comimos, nos la pasamos muy padre. Y después nos fuimos al bar que me encantaba ir cuando estaba en Hawái. Se llama Creekside. La verdad que sí me encantaba ir ahí y todos lo sabían, entonces fuimos ahí, tomamos, nos divertimos mucho. Este día lo pasé todo el día con Lily, estuvo súper padre. Yo sé que es un adjetivo que uso mucho, pero me gusta esa palabra. Bueno, Lily supo que era ya de mis últimos días en Hawái, entonces aprovechó para llevarme a uno de sus lugares favoritos en la isla. De verdad que era un lugar hermoso. Pero antes de eso hicimos un pequeño hike que me costó mucho trabajo. Lily ya era experta subiendo y yo tardaba mucho, me tenía que esperar mucho, pero la vista valió la pena, la verdad. Después del hike fuimos al lugar que Lily me quería llevar y no manches, la verdad nunca había ido a un lugar así.
definitivamente se quedó como uno de mis lugares favoritos también y estoy muy agradecida con Lily por haberme llevado a conocerlo. Nos fuimos en camión ahí y sí tardamos como unas 2 o 3 horas en llegar ahí, pero valió la pena, todo valió la pena. Fue un día muy divertido y de verdad muchas gracias, Lily, por compartirme este lugar. Después de haber ido al lugar nos empezó a dar hambre, entonces Lily tenía otro lugar al que me quería llevar, entonces estuvimos esperando el camión y ya cuando llegamos a otro lugar al que no había ido. Todo este día fue ir a lugares a los que nunca había ido y me encantó. Fuimos a un restaurante que se llama Teddy's, donde venden hamburguesas, ahí comimos. Y para terminar el día con broche de oro fuimos a ver el atardecer y fue de los atardeceres también más bonitos. De verdad que ese día yo creo que se quedó como uno de mis favoritos en todo el tiempo que estuve en Hawái y pues no puedo estar más agradecida con Lily por haberme llevado a todos estos lugares. Por último, este ya fue un día antes de irme. Fuimos a la playa por última vez, pero fuimos a una a la que tampoco había ido. Gil y Priscila, quienes eran mis roomies, nos fuimos en camión a donde estaba César y Yunis, otros amigos de la taquería. Después de eso, fuimos a otro lugar donde César y Yunis habían visto que la gente se estaba aventando hacia el mar y yo no me pude aventar porque soy miedosa y aparte mis lentes se me iban a salir volando. Pero bueno, mis amigos se aventaron y vimos el atardecer también ahí. Hawái fue mucho de ver atardeceres, la verdad. Y me encantó. Somebody would have told me, babe, someday these will be the good old days. All the love you won't forget, and all these reckless nights you won't regret. Someday soon your whole life's gonna change. You'll miss the magic of these good old days. I was thinking about the band, I was thinking about the fans. We were underground, loading merch in that 12-passenger van, in a small club in Minnesota, and the snow outside of First Ave. I just wanted my name and a star. Now look at where we at, still growing up, still growing up. I would lay in my bed and dream about what I'd become. Couldn't wait to get older, couldn't wait to be some. Now that I'm here, wishing I was still young. Those good old days. I wish somebody would have told me, babe, that someday these would be the good old days. All the love you won't forget, and all these reckless nights you won't regret. Cause someday soon your whole life's gonna change. You'll miss the magic of the good old days. Wish I didn't think I had the answers. Wish I didn't drink all of that glass first. Wish I made it to homecoming. Got up the courage to ask her. Wish I would've gotten out of my shell. Wish I put the bottle back on that shelf. Wish I wouldn't have worried about what other people thought. I felt comfortable with myself. Rooftop open, and the stars above. Look closer. Moment frozen, sneaking out and following around. Me, you, and that futon. We just begun. All the guys dreaming, figuring out who I was. Those good old days. I wish somebody would have told me, babe, cause someday soon your whole life's gonna change.
maybe we're still young. Maybe you always look back and think it was better than it was. Maybe these are the moments. Maybe I've been missing what it's about. Been scared of the future, thinking about the past while missing out on now. We've come so far, I guess I'm proud. And I ain't worried about the wrinkles around my smile. I got some scars, I've been around. I felt some pain, I've seen some things, but I'm here now. Those good old days. You don't know what you got till it goes, till it's gone. You don't know what you got till it goes, till it's gone. I wish somebody would have told